Rumah ini saya lihat 12 tahun. Saya berpindah sini tahun 2012. Dalam 10 tahun lah saya lihat rumah ini macam tak ada orang saja. Selalu hati saya cakap, mengapa rumah ini tak ada orang? Tiba-tiba saya dengar daripada Mr. Yap, dia kata rumah ini dibagi kepada suci. This is a very noble, I mean, association, eh? 那在这里呢，承载着他们一家人的童年的记忆。那父母亲去世之后呢，他们就想说，与其把这间屋子继续空着，不如让这间屋子来发挥更大的效用。 So we are very, very grateful and we are very happy that at least our childhood place has turned out to be a very meaningful, very 有意义的recycling center.